Buna enchera eyemo y'ogoikerania eira yaye y'okorika abasae ime y'ekaunti ya Kisii, nkoenyorera bare emeremo y'ogochena ekaunti ya Kisii. Nigo rituko ria rero omogavana Paul Simba Arati anyara koraa ogochakigwa kw'omoroberio o Kazi Mashinani ime y'egetii kia Nyamarambe ebunge ya South Mugirango erio goikerania eira ye chingaki chi'okorigia chikura. Chingaki echio boigo nigo anyara koba kagoikerana bene kagoikerania bene chimashini chinyia ne chigari chigochia ase chichiiro 52 erio gokonya korusia eubi, naboigo kwenekia buna ngochichena chire. Koreng'ana nomosike Simba Arati, nigo abasae goetania chilifu 25 barachie kwenyorera emeremo ase ogoonchorerania kera omotienyi, erio bainyorere eng'eria ye chilifu ikomi buna agotomanya omoriki oito Bethuel Machine. Bono gokobora aba bare aa, inwe mbora nainwe negasi motagete? Enchera emo y'okwenekia buna abasae me ekaunti ya Kisii nkwenyora bare amabaga y'okwenyorera emeremo y'ogochena ekaunti ya Kisii. Nigo rituko ria rero omogabana bw'ekaunti ya Kisii Mosike Paul Simba Arati anyara koba gakora gochaka kw'omoroberio omanyekani na Kazi Mashinani ime y'egetii gie chigosori kia Nyamarambe ebunge ya South Mugirango ekaunti ya Kisii ere goikerania eira ye chingaki chi'okorigia chikura. Great pleasure that I welcome you all to this historic occasion as we official launch of Kazi Mashinani program, an initiative that reflects our administration's commitment to creating opportunity our people while transforming the face of Kisii County. Today is more than an launch of a program. It's a fulfillment of our people promise that we made to them at the time of the campaign. From the first day we assumed the office, we committed that will give the best to our people. Gokwana chingaki echio nigo omosikari atianya koba gakoigorera boigo bene chimashini chinyene chigari gochia ase chichiiro 52 erio gokonya korusia eubi erio kochichena. Today we are launching what you're seeing here. There are 20 tippers, new tippers that are which are going to help us in dumping of the murram to our roads. Today there are skip loaders. We have five of them, two they are here. We are giving skips to 57 markets. Because a clean city, you know, we normally say, or there is a say which says, cleanness is second to godness. Koreng'ana nomosike Simba nigo abasae goetania chirwe 25 barache kwenyorera emeremo ase ogoonchorerania kera omotienyi erio baenyorere eng'eria ye chiribu ikomi kera oyomo. Through this program, 30 residents from each ward 45 will engage in every month on a rotational basis while 350 more workers will be deployed within Kisii Central Business District. This rotational arrangement ensures that over time, many more households across the county will benefit from this employment opportunity. Up to 2027 July, we'll have engaged 26,000 Kisii residents who will have gotten at least 10,000 in their pockets. Na pia kujenga madarasa na pia leo ameleta hapa na kuachili watu 2000 kutoka kwa wodi zetu zote 45. Ndio maana mi nasema ile zawadi kubwa mnaweza patia Gavana Simba Arati itakapofika 2027 mwaka ujao, muweze kumpatia zawadi ya kumchagua kwa mara ya pili. Simba Arati two term. Nigaya agoikerana ase omokia oye bw'ogoticha emeng'anyo yonsi y'obokurumi ime ekaunti ya Kisii. I decided to step on the pipe that people use to siphon out billions of Kenyan people's sweat. Today, we're here to make a reason why devolution must work, to have a reflection and make a commitment to our people. that yes, with good leadership, their money is safe. Koripoteria Ensoko TV korwa ase egetii gie chigosori kia Nyamarame ime y'ebunge ya South Mugirango ekaunti ya Kisii, Inche Bethuel Machin.